My people, no be small thing o. Dem really talk say this life wey we see so, say the thing deep, no be small. This particular video wey I wan dey watch so na about murder. Hello, my wonderful kings and queens. You welcome back again to my channel. Yes, so I'm back again with another video. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across this my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and just click that notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this one e no just sweet my belle at all at all, which I know say e no go sweet many people belle. The whole matter na like this e take happen, eh? Una go see the beginning of this video, the picture wey I put, una go see one lady for there wey dem put RIP, and those other two, one guy and one girl, wey be say two of them dey together, those ones dem be siblings. So two of them, na dem send this babe RIP. And she be only 27 years old. That is, she still get many, many things wey she need to achieve for this life. Wetin make dem come do this kind thing? Na the question wey many people dey ask. My correct people, as the video take dey go viral, as I take hear the news, na so I wan take drop am for una. So the whole matter start like this. Those two siblings wey una dey see so, the girl wey e dey for inside talk say e dey suspect this girl wey dem, that is that one wey don be RIP. Na say e dey suspect am say e dey collect im guy from im back. Meanwhile, this babe wey don be RIP na makeup artist. That is, e dey go party, marriages and different places, go dey make up people. If e be say something like that, things dey take place like that, dem dey always dey invite her. So this particular day now, these two siblings wey be say na dem send this girl RIP now, the girl wey e dey for inside, e come invite her wey be the makeup artist say make e come make up am say she dey do something. Meanwhile, na another thing na im she carry for mind, because she dey suspect say this artist, this makeup artist, say e dey collect e guy from e back. Meanwhile, she too, she don go cry to her brother, don tell her brother say see wetin she dey experience, say im dey suspect say this babe wey dem send RIP na say maybe e dey collect e guy for e back. So im with im brother, dem come plan am like that, say make dem be like say dem invite am say she wan come make up. So as she come come now, make she come do her work normally now with person wey e don get experience now. This one no be first time wey people don invite am make e come party or anywhere, make e come make up dem if dem wan do something. So with the experience wey she don get now, this babe wey dem don send RIP now, e come see the atmosphere when e reach there. E see the way wey everything be, come talk say no, no, I think there is something happening here. This one no be ordinary, no, this one no be ordinary makeup dem say make e come do here. E come dey suspect the way wey the whole things be sef. E be like say she no dey innocent. She no even know wetin dey even dey happen at all at all. So immediately she just come now, she just see the way wey the movement and everything be. Her mind no reach ground. The first thing wey she do now, she come try get one thing dem dey call SOS for her phone. That is like emergency something. Come quickly first take am send message to e friend, tell am say, see where I dey o, and I no, that is, my mind no clear for the place wey I dey. Abeg, find me come here in case anything happen to me. This one na the message, the last message wey she send. So e come be like say she come get brain do that thing fast fast. So as she just dey come now, after e don quick am do that something finish now, these two people, that is, these two siblings now, they just gather am and start to dey, you know, they start to dey rough am, dey ask am question wey she no even know wetin dem dey ask am. Say e be like say she no know anything wey dey happen, my correct people. They start to dey rough am. After they don rough am finish, they come give am something. As we take hear the news o, they come give am something drink, something like water pia pia. They come force am make e drink am. Hey, make you see people for this life, God. They force am o. As she drink that thing, na so immediately the something start to dey react. As she dey in pain, no, dey cry and the pains fall for ground and everything for there. The thing no still clear for these people eye. They still carry one thing dem dey call acid. They pour am for her body before they carry am now go throw am for, I don't know, they go throw am for one place, something like that. So meanwhile, as they do all this thing, they no know say somebody dey wey be say, wey be witness, wey e know say, wey they no know say e see all these things wey they dey do. And apart from that one, e don still quick that makeup artist send message to e friend say this one na the last place wey e waka reach. Hey, make una see life, my correct people. So this particular news now, no be say na today today e just happen. E don reach some months. As we dey hear, we dey hear say they say na around November or something like that na the thing take happen. Hey. So they come dey drag the matter. Be say she wey be the makeup artist, she don send message to her friend say this one na the last place wey e waka reach. In case una no hear from her, make una find her come this place. So that one now need to go tell the family of this RIP babe say this na message wey una pikin send o. Na from there na dem start to dey find am up and down for that area, you know, dey send AK and all that, make dem dey go dey investigate, dey ask dem question, wetin happen. These people clean mouth, dem clean their hand, dem say dem no know anything. Even the two siblings wey be say dem do am, dem talk say dem no know anything at all at all. Say dem no even get idea of the kind question wey dem dey ask dem. So this particular day wey come be say na dem come say dem wan carry the case go judge am for where dem dey judge am now. So with that is dem surprise say even the guy wey be say dem send this babe RIP for, wey be say because say e dey feel say dem dey collect the guy, na the guy now na he come come out for where dem dey judge the whole matter, say he na witness, say he go give testimony of wetin he see. So na him now na he come dey testify against the babe and that is those siblings, that is the girl and the brother wey dem send this makeup artist, wey dem send am RIP. So na the same man wey e be say he dey do all these things for, na the same man come testify against them now, my correct people. So una go see the video wey una dey watch so, and that one na the family of the babe, that is the girl wey don go RIP, and them too, as dem dey drag the whole thing, you know. When I watch the video, I listen, which I go still put the voice for una, make una listen at the end of this video, eh? The thing really pain me. That is, you know, see the way, that is the pain, that is mama, no, see the kind wetin she dey go through, my correct people, eh? This life, some people get mind. Just because say somebody you dey suspect, and no be say you know, you dey suspect am say maybe e dey collect your guy for back, to the extent sef, una just send am RIP. No be even say you even bring that kind idea sef, your brother sef make e still tell you say, ah, why you go think that kind thing just because of men? Na so men come scarce, your brother sef come join am, eh? See am, you dey see another person sister RIP, meanwhile you get your own sister, eh? You no know wetin your sister sef don do other people. And this babe wey dem send RIP, na e be like person wey be say e no even know wetin dey happen, because if e know say anything like that dey happen, e fit be say this guy sef, e no let am know say e get another babe. This guy wey be say dem come send am RIP for so, because if she know that something like that at the first place, she no go go there go do makeup, say e wan go do makeup for them. E no know anything, because plenty men dey like that. Even all these married men wey una see say every time their wife go go dey gbege all the other babe wey dem get for outside, most of them, dem no dey know. Na the men, na dem be the problem. So me, I no see any reason why woman go leave the man wey be say na him cause the whole wahala. Na the babe dem dey face. I no understand, because these siblings now wey be say dem send this babe RIP now, this makeup artist now, eh? You dey suspect say your guy say e dey collect another woman for your back. That one no be warning sign to you say this one no be the man wey you fit spend your life with? You no dey happy say God sef don give you that revelation? So na for you to come dey send another person RIP. Anyway sha, I no know how some women dey, that is how some people take dey reason at all at all. Okay, now see this person now wey you do all these things for now, this person now go testify against you, and that person now go continue in life with another babe. Why we never even know how you and this your brother, that is him with the, that is the siblings now, how dem go take end up, we no know, you know. You know, compared to the system of Nigeria, una know say most things that they, that is, if na people wey be say dem get power or dem get some influence, dem get the way dem go still take do mago mago for this whole thing, eh? Na so the whole matter, we no go see the end, we no go see the tail. I just pray make God let things waka the way wey e suppose waka, because my correct people, eh, this something, when I really hear am, the thing really pain me. So I come say I wan still share am, make una sef, make una still listen to this thing, make una, everybody get way, anything wey person see for this life na to dey collect sense, eh. So nothing wey be say e never happen for this life before, but this particular one, eh, the thing really touch me. So my correct people, I go hang the matter for here, make una sef still talk am how una see the thing, say wetin, whether this kind thing call for, just because say you dey suspect say somebody dey collect your guy, na you and your brother, no be even say one even tell the other one say, ah, why you go think that kind thing? The other one dey cooperate. Ha, my people, just send am RIP like that. I don't know how some people take dey sleep for night. So that after dem don do all this thing finish, person go still sleep peacefully for night. E no go, that is, im mind no go shake am at all at all. So my correct people, na here I go hang the matter and the tori. I go drop the video for una, make una sef still listen to the whole matter, how dem take judge am or how dem take dey drag the thing for there. So I go see una for my next video wey no go too take from now. Abeg, if na your first time you like my video, no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I drop ogbonge gist, you no go fit dey miss am. My returning subscriber, God go bless una, appreciate una so much. I go see una for my next video wey no go too take from now. Have a blessed day. Bye bye. Where is Ijeoma? Where is Ijeoma? Where is Ijeoma? Where is Ijeoma? Jesus! Madam, it's okay. Jesus! Where is my daughter? Where is my daughter? Where is my daughter? What have you done? What have you done, my son? What have you done? Where is Ijeoma? Who has done this? Let go, church.